Bubagra sanja jarawo bini hamjaknai lukurok bai bini warisrok bai bo tini badminton thungka bo belai kheno kha srangjagui thungmani o mangpili lai thangnai salo phiaba tabuk chini bubagra bo Mumbai o hospital o admit khlaijak bini saksori hamya nog jotono sai manbai o bo tabuk trwk trwk rwgui chwngkha bo tabuk trwk trwk hamui phairwrwkha tei bo bwskang salo tipra hasteo phainai phaiui bo twisa dophani bagui samung tangma nano hinui ang kha bwtharjak phaidi aboni bagui chini bubagrani bagui chwng pal baksa khe chini je manima rok no chwng surilaio no chini kaito chini Probo Ishwar God Bhagwan chini aborok no chwng surilaio no chini kaito no chwng surilaio no jeno chini bubagra kaham kwrwng khai no bo hamui kifilrun tei bo dophani bagui kubui bai khe bo dophani jwngjal rok no phiyoknani bagui bo kaham khe government bai kok salai manthun tei chini je manthai demand rok no bo trwk trwk khe manatui chwng bono joto pal baksa khe logirui tonglai aswk no hambai.